Cukup ya ngeprank-ngepranknya. Sekarang aku mau ganti oli mobil di langganan motor Gresik. Aku mau pakai oli mobil, oli full sintetik dengan teknologi triple action power, dan oli ini bisa bantu jaga performa mesin, melindungi dari suhu ekstrim sampai 10 kali dan menjaga mesin tetap bersih dari kotoran. Buat kamu yang mau ganti oli di langganan motor Gresik, free jasa ganti oli loh.